Ovládaj Domina! Škoda. Patrik, hraj! Marko. GTA 3. Daj. Dobre, Dominik. Dobre, Domino. Čagi musíš hrať. Čagi, stred zálohy. Hrajte, Čagi, musíte behať. Hraj. Neboj sa toho, samo neuhýbajte. Blízka, na tebu. Dajte, poď. Na hrote musí hrotový gól. Dáko mohli. Patrik, Čagi išiel. Čagi, máme viac. Choď tam, Čagi, choď tam! Domina, hraj! Výborne, choď, Čagi! Čo špekuluješ? Domino, dole! Behaj tu, Marko. Máš, Čagi, máš! Dobre, slíp. Poď tá s ním a za ním. Dáme. Máš měl být tak. Marko! Rozdáníte to! Marko, sem! Slíva tam! Marko, sem! Dávaj, fantást! Hraj! Máme! Chodil, my jsme na Pavlu a
ideme Marko, nabiehaj, nabiehaj. Marko, hraj. Hraj. Hraj, nevadí Marko, nevadí. Dobrá, jedete, Marko, jedete. Poď. Hraj. Kiko, hraj. Poď tam, Kiko. Cíl, záber, Kiko, záber. Marko, dob. Pekne, výborne. Sám. Výborná lopta, Kiko. Kiko, dole! Marko, sám si. Hraj, nepadaj, hraj. Marko, dole, poď hrať. Hraj, nic není, hrajeme, jedeme. Biela, tak biela, že poďme. Hraj, Havlík. Hrajeme, chceme hrať, Ticho na behu. Čo je, hraj? Nechoď. Rozum, klid, sám si. Jakub Slíva, poď. Hlava dalo, ale nakáč, čo? Červený hák, Paťo, červený. Kiko, zahoď to. Daj to, Paťo.
nachystáš. Co? Jakub, ťahoj! Dole, na hrot, utekaj na hrot. Teo, hore, hore! Marko, poďme, preberaj do druhej strany, poď! Teo, Kiko, obsaď! Kiko, obsaď! Kiko. Pozor, očiari. Dobre. Hej! Paťo! Paťo, urinajte ťa! Ďalšie skole poslednom skupine po 7. hranice miesta. Za začiatkom o 16:30 na skupinu ihrisko číslo 1 skôr A, Brano A. Ihrisko číslo 2 Juzo Šaďan, skôr B. Ihrisko číslo 3 Benito Ložice, Marko, dole!